úti. Vilt þú ganga að eiga þessa, hérna, konu? Hafðu mig að vang, leið mér ber á höndu mér, skúkuna sem fegurst er á jörðu hér. Já. Allar þínar óskir rætast, þér mun veitast allt. Hafðu hérna, Þumalína, vilt þú ganga að eiga hérna, herra Malda? Ekki gleyma mér. Gleym mér ein. Ég mun aldrei gleyma þér. Aldrei. Aldrei, aldrei. Talaðu, herra. Aldrei. Hvað? Aldrei. Ég heyrði ekki. Ég get ekki gift honum Molda. Ég elska hann ekki. Hvað? Þumalína. Þú! Ég giftist henni. Nei! Ég mun aldrei giftast þér. Ég ætla að fara heim. Nei! Burt með þig! Hendrinni! Sæl, dúllan! Ég er engin dúlla! Hey, bitte, bitte, bitte! Hör mal wieder!